Шупашкар Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ тӗнчери спорт форумне хутшӑнакансене кӗтсе илме тӗплӗ хатӗрленет. Пурӗ республика тулашӗнчен 4000 яхӑн хӑна килмелле. Вӗсене Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Шупашкар районӗнчи хӑна ҫурчӗсене вырнаҫтарӗҫ. Паян хула администрацийӗ ӗҫченӗсем хӑна ҫурчӗсене хаклама РИДа тухрӗҫ. Икӗ эрне каялла хула администрацийӗ республикӑри 40 ытла хӑна ҫуртне форума килекенсене вырнаҫтарма ыйтнӑ пулнӑ. Отель пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Ирина Григорьева хӑна ҫурчӗнчи пӳлӗмсем хӑнасене кӗтсе илме хатӗр иккенне пӗлтерчӗ. Анчах велопарковка паянхи куна ҫук. Хӗрарӑм ҫирӗплетнӗ тӑрӑх сумлӑ мероприятисем пуҫланиччен велосипедсем валли ятарлӑ вырӑнсене туса ӗлкӗрмелле. Форум хӑнисем, паллах, спорта кӑмӑллаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт пулсан вӗсем спорт пӳлӗмӗсене кӗрсе сывлӑхӗсене ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр хӑна ҫурчӗн спорт кӗтесне те йӗркелеме тивет. Унсӑр пуҫне хӑна ҫурчӗсен пӳлӗмӗсенче тата холсенче Wi-Fi пулмалла. Коридорсенче чӑваш культурине сӑнласа паракан сувенирлӑ продукци, апатланмалли пӳлӗмсенче чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗпе сӑйламалла. Хулан финанс тата экономика аталанӑвӗн пайӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Максим Семенов хӑна ҫурчӗсен ертӳҫисене пӗр уйӑх хушшинче ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев.